Halo kawan, baku dapa lagi dengan kita di channel Bulu Pidis. Oke, jadi hari ini kita kembali lagi menghibur ngoni di YouTube. Nah, kali ini kita nda mo react, nyanda mo ba react meme atau TikTok, tapi kali ini kita mo biking prank text. Prank text pa ta pe maitua. Nah, sebenarnya so pernah biking sih sebelumnya di channel yang lama yang so hapus, tapi kali ini kita mo ulang biking dengan nomor yang baru, jadi nomornya dia nda tahu. Nah, seperti apa kita pe prank text? Sebelum kita ba prank text, ngoni yang baru pertama kali datang di kita pe channel, jangan lupa untuk klik tombol subscribe, like, share, komentar, bantu support kita supaya kita lebih rajin upload video di YouTube untuk hibur ngoni. Nah guys, jadi ini dia kita mo prank text. Oke, jadi nomor ini dia nda tahu, kita baru beli dan kita mo coba prank text pa dia. Mudah-mudahan dia nda tahu sih, karena dia itu depe orang, dia paling, apa ya, paling cuek kalau ada nomor baru masuk, atau dia nda terlalu pusing dengan nomor yang dia nda tahu, kong tiba-tiba ba chatting pa dia. Nah, mudah-mudahan ini dia respon supaya enak dang. Jadi kita seakan-akan di sini kita mo chatting, kita mo bilang kalau kita ini depe tamang sekolah dulu waktu SMA. Oke. Jadi kita mo bilang hai dulu nih, hai, baru kita mo copy. Oke, ini so masuk guys, jadi mudah-mudahan dia mo baca. Kita kasih waktu dulu. Karena dia mo respon itu mungkin agak lama, jadi kita kasih waktu dulu pa dia untuk dia mo baca. Oke, torang kasih waktu 5 menit lah. Eh, setengah, 2 menit lah. Kalau dia nda balas, berarti kita prank text gagal. Mudah-mudahan dia baca ini. Lama ini sih balas. Tahu jo toh, kalau maitua ini dia kalau ada nomor baru masuk, dia kayak slow respon. Masa bodoh. Ini Feby toh. Jadi satu bukti kalau ini nomor nda ta save pa dia, ini no, depe foto profil nda dapa lia. Nah, ini so online, dia so baca ini. Mudah-mudahan dia mo balas ini. Dia so baca guys, tapi dia belum balas. Ada on nda balas do. Nah, ini ngetik. Ini sapa dang? Nah, toh akhirnya dia balas. Ini sapa dang? Nah, ini umpan pertama guys, dia so balas. Ini Revan ya, nanti. Ini Revan, ngana pe teman SMA dulu, ngana masih inga? Menapa ngana Feby, eh? Coba dong, Feby. Nah, ini mengetik, guys. Revan yang mana, kang? Yang satu sekolah deng ngana dulu dang di SMA. Oh, mengetik ini dia. Apa ngana mo bilang ini? Perasaan yang satu sekolah deng kita dulu nda ada nama Revan. Aduh, ngana ini dang. Yang nda satu sekolah deng dia, kata mungkin ada nama Revan. Sebenarnya nama Revan ini, guys, kita cuman, apa ya, cuman tebak-tebak saja biking nama-nama sambarang begitu. Bukan berarti kita tahu depe teman-teman, teman-teman SMA, nyanda. Ini cuman nama tebak-tebakan saja. Baru ternyata ada kote depe tamang depe tamang yang nama Revan, tapi nda satu sekolah deng dia mungkin. Ada perlu apa dang? Dia tanya dia dapa dari mana depe BA kata. Aduh, Feby, Feby. Abis Feby, eh. Oh, ini dia balas, guys. Oh, tamang sapa dang? Ada no. Kong ngana so kaweng? Dia balas, guys, dia balas. Jadi dia kayak ada respon begitu dang. Ah, ternyata ngana Feby, eh, kalau orang nomor nda kenal, ngana jaga balas-balas kan. Yang penting tu so tau. Oh, belum, belum. Dia tu jo belum kaweng. Oke guys, jadi ini Feby masih ada respon-respon di WA. Sudah, oh sudah, so ada paitua kata dia. Sapa ngana pe paitua? Kapan Feby ngana mo merit, Feby? Eh, so nda online dia, guys. So nda online dia. Sapa? Sapa so ngana? Kita so bilang tadi. Kok belum tanya-tanya kapan? Mana yang belum balas sih? Suaminya kita nda kenal. Cowok SMA yang, ah, ini. Dia sebab itu. Dia tahu jam kalau macet pa orang. Sebentar kita pe paitua semua salah paham lagi. Biking pastiu pa dia ni malam, biking pastiu supaya dia bafeto. Mari depe ekspresi begitu. Ini yang Feby. Ini yang Feby. Gode tuh. Yang dulu di SMA kuat makan. Kuat cuma ja inga pa ngana dulu dorang ja pangge gope. Aduh, duh. Tambah darting deh ini. Aduh, tangan basuar ini, guys. Yang di foto so cantik, eh. Sorry ya, di sekolah pa kita nda ada nama Revan, apalagi yang satu kelas deng kita. Ya iyalah, nda ada, karena ini nama kita cuma tebak-tebak. Ya, mudah-mudahan saja ada, mar ternyata nda ada, kote. Baru kita bilang, "Eh, bang, ngana dulu tomboy skali, skarang kita lia ngana pe foto so cantik." Eh, Feby tangka lagi. Puji-puji dulu pa dia to, karena dia so bafeto ni dia. Coba kita ping pa dia, karena dia so balas. Kita bilang, "Oke, dan kalau so nda balas, besok juga kita ulang bacet." Dia balas pret. Oke guys, makasih banyak so bauni. Akhirnya Feby tapancing, kong dia so feto-feto di WA. Deng ini bukan settingan sama sekali, bukan settingan. Ini memang real, dia nda tau ni nomor ini, kalau kita pe nomor, palingan dia so mo tau besok. Semua ada di YouTube. Makasih banyak so bauni, jangan lupa sekali lagi support kita terus, bantu kita untuk mengembangkan ta pe channel. Support seperti subscribe, like, comment, share, supaya kita lebih semangat lagi hibur penghuni di YouTube. Makasih banyak so bauni dan dadah.